Dikon e aña aki nos a bai over pa promé biaha hasi un job fair virtual? Normalmente nos job fair ta físiko, presensial. Nos hasi tres kaba durante e lunanan di yüni, pero pa e aña aki nos hasi kambio chikitu, nos hasi pa sèptèmber. Pakiko? Pasobra nos ta wardando kambionan ku lo a bini den proseso di konsekushon di personal ekstranhero na Aruba. Anto esei a yuda pa nos por pensa hasi nos job fair mas den aña, osea ta bai ta fin di sèptèmber, osea 24, 25 i 26. Riba esaki mi ker papia awor akinan, e ta pa promé biaha ku nos ta hasiel e virtual i mi ta kere e ta bai ta algu novedoso, algu ku ta bai yuda hopi hende pa por registrá i buska un trabou a la minuta ku e oportunidatnan di trabou ku nos ta bai ofresé. Feria lo ta bai di sèptèmber 24, 25 i 26. E promé dos dianan bo ta bai tin sitas programá i pa 26 ta un dia free. E dia ei kualkier persona por registrá i pidi un sita einan mes, a la minut. Kada sita lo dura 10 minüt i esaki lo pasa ku e hotel òf ku e restaurant ku e persona skohe. Ora ku nan persona registrá, nan lo registrá un mini CV ku nos ta bai duna nan pa nan por yena nan perfil. Esei lo hasi hopi mas fásil pa e vendor òf e persona ku ta den e stand sa ku ken ta papia i ku ken e ki e persona ta buskando. Pasobra den einan tin un pregunta ku ta mustra kiko kua ta su posishon ku e ta buskando p'e. Dikon nos ke hasiel e virtual e aña aki? Nos a prob'é pa wak kon nos ta bai. E alkanse ta mas grandi, nos ta konektá tur momento ku e personanan ku ta buskando trabou na Aruba di awor ku nan te dia di e feria. Tin mas dia, normalmente nos ta hasi un solo dia, awor nos ta duna tres dia oportunidat pa e personanan ku ta buskando trabou haya i drenta den nos app i asina buska un trabou.